Wizkid. Ah, no na, no na, no na, no na, no na. Ah, no na. Ah, I say by now you go don lead squad, full squad, go find Burna Boy for house. Na tweet, come dey tweet. Ah, no na, no na, no na. Ah, e no fit be DJ Spino. If to say this thing wey Burna Boy do, if na DJ Spino, ah, e no fit be DJ Spino. Ah, you know say DJ Spino. We go use the balance, mash all of them. Use the balance, scatter all of them. Ah, Burna Boy. Wizkid, this thing wey Burna Boy do, he do am on purpose, just to humiliate you. See, me I be area o. I was born and brought up from Delta State. Na there they take born me o. I be, see, I get street orientation. Burna Boy, if to say na Wizkid Burna Boy catch for that place, before God and man, e for still do am that same thing. He do this thing on purpose. Okay, I don beat you now. What would Wizkid do? Na the reason why I do this thing. I beat you, go meet your oga. Wetin your oga? Ah, no na, no na, no na, no na. Ah. E no fit be DJ Spino. If to say na DJ Spino wey, ah, no na. If you join the list of people wey believe say Burna Boy fit beat DJ Tunez, that mean you no really get sense, na mumu you be. Because if you watch that fight carefully, upon say na 10 people against one man, DJ Tunez land one punch for Burna Boy. Burna Boy come see, he hug one of the bouncer, he hide for one of the bouncer back. I fit mark my money say if dem put Burna Boy for ground, dem put DJ Tunez for ground, Burna Boy no go see draw. If he doubt am, una start the fight again. Come out, come out and fight. Let me be the referee. I go dey there. Burna Boy go dey here. DJ Tunez go dey there. Then I go supervise the fight. My advice to Burna Boy: before I advise Burna Boy, go download Card Cosmic. Many gift card app, dem dey promise a lot of things, but dem no dey deliver. Na why I like Card Cosmic. When you download Card Cosmic from your app store, instantly they will give you 3,000 naira to 10,000 naira as reward. And this Card Cosmic na gift card app wey be say if you use take redeem your card, dem dey very fast and reliable. The transaction dey very smooth and their exchange rate dey very, very sweet. So go try am now. Use my referral code GEGE in capital letter. When you download and register with my referral code GEGE, they'll give you reward. Let's go. Boy, DJ Tunez, make I teach you how to fight. No be always when you dey fight like woman. See, if you dey fight, when you know say these people dem many pass you, dem no dey set blow like this. Because you see, see am, see the way dem dey fight. Look am, see am o. You dey see am? You dey see am? See am, you fit put this leg for here like this. Then you come punch this one. See am, see am now. That one na when you dey fight one person. But if the people many, like the way the Burna Boy many, see the way you dey set the blow. That one you fit bite, you fit, na your behavior that tell you say this guy na brutal person o. See as first Burna Boy dey go, you dey do like this. You fit dey do like this. You dey mark am o. You dey be like say you dey go greet am. You dey feel say you wan go greet am, and you dey do like this dey go. And like, you just set the blow, dem many. As you set the blow like you dey behave, and you dey behave anyhow. As you land am na, oh. That type of blow, eh? This type of blow, this type of blow, they call one blow to mortuary. As you set am like this, with all your power, you set am when you no dey look anybody. You dey mark one person. As you mark the person like this, you set the blow like this, you bite your tongue like this. As you land am, oh, one blow to mortuary. Anybody wey that blow touch, na final. Na so they dey fight. This thing no fit be me. Ah, nobody wan fight me. Nobody wan fight me. Nobody wan fight me. Ah, strength just dey waste. Ah, nobody wan fight me. Bro, I don dey practice kickboxing for how many years? Wrestling, I sabi do wrestling well. Easy guy ese, easy guy ese, easy guy ese, easy guy. Ah, nobody wan fight me. Nobody wan fight me. No fit be me. Ah, no fit be me. No fit be me. E no fit be me. Ah. Yes, yes, yes. Una dey fight, dey go. Una fight for me. Una fight for me. Una fight for me. Ah, una fight for me. I go dey get joy. The more una dey fight, the more I dey get reasons to do stupid things. Eh, Gege. Na little things you dey talk about for country wey two grown-up men dey fight, eh? Where there's no employment. Make I no talk about Toto, abi? Eh? Una dey fight for me. Una fight for me. Una fight for me. Wizkid. Ah, Wizkid. Wizkid, before God and man, eh, na advice I dey give you. If you know Wizkid, tag am to this video. This thing wey Burna Boy do, he do am on purpose. Wetin Wizkid go do? He no beat DJ Tunez, no. He send message say, if to say na Wizkid I still see for this place, see wetin I for do you. Na wetin he do. And if you really care about your brand, come out and fight him. Ah, una dey fight now. Una fight. The more you dey fight, the more I dey get joy. Una fight. Burna Boy, na only for lazy people body Burna Boy dey get power. You no understand? The same way you go there with squad, if to say na so DJ Tunez still go there with squad, with guys, I swear to God, you for no fit attack am. Na because say you see say na only am dey there, na the reason why e easy for you like that. If na DJ Spino, eh, this way you do DJ Tunez, if na DJ Spino, you fit try am. Ah, DJ Spino. Yeah, blood for dey flow. Man, man, about there. Blood, see, blood go just dey flow. You fit see blood go dey flow well. You go see blood dey flow well. You just see problem. Ah, DJ Spino. Go try am for where DJ Spino dey na. Like and subscribe.